Orang tua saya suruh untuk balik kampung, jaga mereka. Tapi saya masih mau kerja di bandar. Bolehkah saya balik untuk ziarah sahaja? Keluarga berapa orang? Anak semata wayang, satu-satunya, tak ada yang lain. Lalu macam mana ini? Maka kalau di kampung ada kerja lain, mungkin gaji lebih sikit, elok ambil barokah. Gaji besar di bandaraya dapat duit banyak, tapi boleh dengan gaji orang lain, masakkan dia, siapkan dia makanan, balik kejap bagi tahu, mak, ayah, aku bila kerja di bandaraya ni boleh banyak sikit, nak aku tabung. Sabar-sabar, aku mungkin setiap bulan balik. Wa amruhum syura bainahum. Lembutkan hati dia, jangan tinggalkan. Ada 3 kesempatan. Pertama, kalau ada keluarga lain, minta tolong jaga. Yang kedua, kalau gaji ada sikit di kampung, besar di bandaraya, sikit ambil barakah. Tapi kalau kata orang tua, boleh kau tengok aku agak 2-3 kali dalam setahun, kau kerjalah, tapi kau kirim untuk ada seorang yang boleh bantu. Musyawarahkan, jangan tinggalkan, sebab nanti menjadi penyesalan yang amat sangat mendalam sesudah kita mati menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kawin tanpa pengetahuan istri pertama, sah atau tak sah? Tuan-tuan, tuan nikah istri pertama tak tahu, sah atau tak sah? Mereka dah jawab. Lagi ada mempelai lelaki, ada wali, ada mahar, ada saksi 2, ada ijab dan qabul. Sah menurut mereka. Ada tak di situ tertulis rukun nikah 1, izin bini pertama? Ada? Mana ada? Tak ada. Tapi tolong video saya jangan di-cut, jangan dipotong. Tapi sebab rata-rata tempat banyak lelaki tak bertanggung jawab. Di mana bumi dipijak, di situ bini bertambah. Singgah sini nikah, singgah sini nikah, singgah sini nikah. Maka negara membuat suatu keputusan namanya siasah syar'iyah. Siasah syar'iyah politik. Maka negara membuat satu hukum, tiada dibenarkan menikah sebelum ada izin daripada istri pertama yang disahkan oleh mahkamah syar'iyah. Bubuh tanda sign. Saya bini, saya bagi tahu cara membuat surat. Saya bini pertama, nama, semua lengkap, bersetuju bila nak bagi bubuh sign. Makanya perempuan bila nak tidur malam, hati-hati. Yakin kan tak ada situ ada kertas, ada apa-apa. Mana tahu tengah-tengah malam dia buatkan. Oleh sebab itu, maka lelaki tidak dibenarkan tanpa izin. Tapi ini bukan hukum fiqh, ini hukum negara untuk menjaga kemaslahatan orang banyak. Sebab banyak lelaki yang tak bertanggung jawab. Ucap la ilaha illallah ketika meninggal wajib, walau tak beriman di dunia. 3. La ilaha illallah di mulut tapi tak ada dalam hati, munafik. Orang munafik di mana letaknya? Innal munafiqina fid darkil asfali minan nar. Ucap la ilaha illallah di mulut, beriman dalam hati tapi tak nak beramal, fasik. Wallahu la yahdil qaumal fasiqin. Allah tak bagi hidayah pada orang fasik. Ucap la ilaha illallah di mulut, ada dalam hati dan beramal, mukmin. Saya ulang sekali lagi. La ilaha illallah di mulut, ada dalam hati keyakinan dan beramal, mukmin. La ilaha illallah di mulut, ada iman dalam hati tapi tak nak beramal, fasik. La ilaha illallah di mulut, tak nak beramal, kalaupun beramal tapi dalam hati tak ada keyakinan, nak tunjuk pada orang banyak, nak ikut-ikut saja, munafik. Lain di bibir, lain di hati. Dah jadi judul lain. Na'udzubillah. Maka kita mesti jaga supaya tiga-tiga ini sejalan. At-tasdiqu bil qalbi, dibenarkan dalam hati,
wal iqraru bil lisani, dicakapkan di mulut, wal amalu bil arkani, diamalkan dengan anggota badan. Barulah dia ahli sunnah wal jamaah. Kita ahli sunnah wal jamaah. Bolehkah kami hanya merujuk pada Quran dan hadis saja? Sebab kalau rujuk pada ulama, kitab mereka tak maksud. Mereka manusia biasa. Mereka memang manusia biasa. Sesiapa yang mengatakan tak nak ikut ulama, dia nak ikut hanya Quran dan hadis saja, tolong tunjukkan saya cara sembahyang subuh tak ikut pakai fatwa ulama. Siapa di dunia ini yang boleh tunjukkan cara sembahyang subuh tak ikut fiqh? Quran, hadis, Quran, hadis, Quran, hadis. Mana ada? Ada solat satu hadis dari mulai takbiratul ihram sampai salam? Mana? Ulama yang menyusun itu berijtihad mereka. Imam Syafi'i, Imam Hanafi, Imam Hanafi paling tua, Imam Maliki, Imam Syafi'i, Imam Hanbali. Imam-imam ini alim. Imam Syafi'i kalau dia pergi ke masjid, telinga dia sumbat. Sampai ke masjid orang tanya, Syafi'i, kenapa engkau sumbat? Aku takut semua yang aku dengar dari rumah sampai ke masjid aku ingat. Kita, jangankan yang mendengar, saya yang menyampaikan pun tak ingat apa yang saya sampaikan itu. Imam Syafi'i 7 tahun dah hafal Quran. Kita, Imam Syafi'i hadis itu semua di kepala dia. Kita, kalau tak ada laptop, hilang hadis. Baca matan hilang sanad, baca sanad hilang matan. Syafi'i manusia, aku manusia. Dia berijtihad, aku pun berijtihad. Syafi'i yang mana? Imam Syafi'i belajar bahasa Arab 20 tahun di Bani Hizayah, baru dia boleh paham Al-Quran dan Sunnah. Kita universiti 16 kali jumpa, itu pun kadang-kadang tak datang. Macam mana nak mengaku alim? Oleh sebab itu maka kita ikut Quran dan Sunnah melalui pemahaman para ulama. Allah suruh kita ikut ulama. Mana ayatnya? Fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Ikutlah ulama kalau kamu tak tahu. Hadis Nabi menyuruh kita ikut ulama. Mana dia? Sahabat pun tak semuanya yang hidup bersama Nabi itu alim. Ada sahabat bertanya kepada Aisyah, ada sahabat bertanya kepada Abu Musa al-Ash'ari, ada sahabat bertanya kepada Abdullah bin Abbas. Maknanya kita ni tidak alim mengikut kepada para ulama yang alim. Di akhir majlis mari kita berdoa mohon ampun kepada Allah, minta turun rahmat dan barakah. Astaghfirullahalazim, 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 alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Allahumma anzil rahmata wassalamata wal barakata ala hadhil jamaah. Turunkan keselamatan, kerahmatan, keberkahan kepada seluruh jamaah masjid salat subuh ini ya Allah. Allahumma ja'alna min muqimis salah, jadikan kami orang yang menegakkan salat, wa min dzurriyyatina, sampai kepada anak cucu kami. Rabbana wa taqabbal du'a, terimalah doa kami. Allahumma ja'alna minal khashi'in, jadikan kami orang-orang yang khusyuk. Waj'alna minal muttaqin, jadikan kami orang-orang yang takwa. Waj'alna minal ladzina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana, jadikan kami orang yang mendengarkan ucapan yang baik lalu mengiringinya dengan amal yang baik. Allahumma ja'alna minal mukhlasin lahuddin, jadikan kami orang-orang yang ikhlas beramal kerana agama. Allahumma ja'alna minal mutahabbina bijalalik, jadikan kami orang yang berkasih sayang kerana cinta dan muliamu ya Allah. Allahumma jma'na ma'al habibil mustafa fi jannatikal ula, satukan kami bersama Nabi Muhammad SAW dalam surga jannatul firdaus. Allahumma ja'al hadzal balada baladan aminan mutma'innan ya'tihi rizquhu min kulli makan, jadikan negeri Sabah negeri yang aman, damai, tentram, terbuka pintu rezeki dari segala penjuru. Allahumma dafa'na al-ghala wal waba wal fahsya wal riba wal zina wal munkar. Allahumma khtim lana bi husnil khatimah wa la takhtim alaina bi su'il khatimah.
Allahumma ja'al akhir kalamina 'inda intihai ajalina. Jadikan akhir kalam kami manakala ajal kami sampai. Yang keluar dari mulut kami la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalimatu haqqin 'alaiha nahya wa 'alaiha namutu wa biha nub'atsu. Insyaallah ta'ala minal aminin bi rahmatillahi wa karamihi ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina 'adzabannar. Sallallahu alaihi sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum minna wa minkum taqabbal ya karim.